Jatana lam sogo bayar ogani channel ni ketam video tini ni video ni topic hangke dep guru noti jung the ni kok sai ni lena dep guru ni khuk tina jung khana lai nai dep guru no sagati sawi tola tik lai kok sam ni kok ya je kubi kok akono khana ni lene bini khuk tina gete bini bona tei je video snam ka kai strike dina maro akono ti bujung kok salai nai erpore te uma devi nogo thangmani aboni reason natui bo kok sai ni lenai hingkai video no paitha jorati nai tongni try khari Being recorded. Hello. Dev Guru dang kha. Sorry. Phung ka ham Dev Guru. Sorry. Dev Guru. Dev Guru na thacha thaini kok thungna ni musung mani che. Dara ni de mano Dev Guru. Nung boro ne. Ani para hangkai yang khwai tola sikor. Acha. Hangkai Dev Guru kok hangkai kebang ma social media ono. Uma Devi no tui je miawa dongo TV news channel onuk mani Uma Devi no je nogo rohori di mani. Abo tamani bagi rohori di kana agio khai bufa besa thansa milui tonglai mani. Tangai rohori di kana. Abo no mani kya lukurok bo thai mana musung jago ta. Nga kok agi wono je buma buma hinjang nai. Borok no bo kok rijak hang borok bo go sijak no tamkai je mangle boni busa bangkai ni noro bo tongto ane ro bo thanai hini no sadak tong agi obodo. Agi kok rijak tongo buma bu hobo ang bo kok rijak tongo. Ni bo busa ani bo busa ni noro bo tongto ane ro bo tongto nono bo ma ni tongto ano bo babu amo hai kok salai jaga gi no. ঠিক আছে আরো তুন মানে কারণ গাকাই যাতে তাং yang buyonek opman nglai tong lake opman khai tongkha এই বড় বুমা বুয়া হিনজা গং কে বড় বং কো গে yang bong বুমা বুয়া হিনজা কে চিং বম তিং দুঃখ বনাঙ্গো বাক্সা বুয়াত লাংচা লাং বসিয়ং কে ba গাকাই বুমা বুয়া nei bobro bo mani tong ka agin ching busa nei ba dong saman saman ta hangkai Dev Guru apni nobo mane bufa ok haike no mani bo hangkai tabuk Uma Devi khei mane biang tongnai apni ni oro de mutai pujui tongnai na bo ayang tongai de mutai pujui nai motai pujina to chung to je jaga tongbo je jaga no dup satrai sok tong mano abo to buska je kono jaga tongdi aro no dup satrai sok tong mano abo kono motai pujina ni borok gya je jaga bam bukhawo se motai angagi boko tabuk sujara tikhei chini Uma Devi mane bini je nok aro tongai snai ta bini mong Uma Devi ya men koka bini mong agi buma bu hatang farmani hinga kai ko taburung tabur tabu hinga kai ko kai risa rung laipho hinga kai Uma Devi nungma ringmani karon kai Dev Guru abo jotono mane ati hini sini jagi thangjo ka abagi no abo buisi ya inu gene offer jar jemne sawo abo no do kokri kai angrung mi tong manga kai sibani ngo ma sibani rung tong ba sajung ni rubai bo mano honai ble kai angrung ngo kai ma sibani rung tong buska ya bo hai hinga kai bini mung Uma Devi ya Uma Devi kai ang je mutai no tu tong mani amani mung se Uma Devi hangkai te kaisa question Dev Guru kebangma borok no hello sorry kebangma borok no mane Dev Guru ni no tei video mane je khailai tongmani hangka apni khai mane reply rui da video snambi mang da thangmano banaki video rok te khiya da nei tong buje sapana tong aboni ব্যাপার te aboni against e ang tini one to preparation nai pe target nai pe kya ebong ang বিশ্ব হিন্দু পরিষদ ni vice president be bokok khalai pe kya mane moto dor mona ano khlai na ni riya suru ora o youtuber khai tongai rok nga ka bini against ta mo khai man ka বিশ্ব হিন্দু পরিষদ ni সাওতাওয়ানা যাব নিনি সমস্যা ইয়াবো আনি সমস্যা চিনি সমস্যা এবং RSS bo kogono sawotabo ayang tei ang go khlainai kas khlainai ang to miya kaisa video ya karmani pore jadi tabuk bo buthak mung jani ja video no delete khaila mung kuri hinkai
abon against sen kong nai tang ingkai aro ta thang yara kono mutai kri orthat tar mane sini mani mano kri hi si sama kogani hindu to mano mani ga kai bui moji hamto hamya to khulumbai pano bui janja bokti khai pano jani je manchi khai pano hamnai bo tongo ga kai 100 jon wo bo 100 jon hamya abo bo sorasori sai mano a 20-25 jona haina hamya thangnai percentage ni jaboi ba ga ka bo bap ni ono saya kai anga bo na kok ni tu salaimani borok thaka ang bokong no sai khanar ka ma haike video khameni mane tar mane hindu ba aro mutai kri aro ta thang aro hamya bo thokai si hinga ka mane tar mane mutai thokai aro hamya mane ani dormono thekmani an khainani sujugriya personally attack khlayo hinga ka ba ana personally attack khlayo ma hai khlayo jate dormot khaita manto jate buino ma hai kai sikriwi tori kai a palaimong a dormono kebo tuita thangmanto ga abone against se onek case tongo case kotorma bo bini YouTube channel da bai na babu RS kai Y7 bo jaga rok week langjak abo ang government ya go ya farnai ga kai aboni ko preparation nahar dangai target nahar dangai bisho hindu parishad ni theke bon nahar daknai hangkai debgurute kaisa question mane chung YouTube bo no kaisa video nukmani mane apni no je khorokta YouTuber personal target khaimani bagai video rok delete ma khaikan samani aboni karon tamong na je apni abang khaimiya jara YouTube khaine be khaine na tamong sok abo bini bepar bo bini bujum kaham phaikena bini bujum kaham ni bagai phano bo target khaimano tangkai khana di tipra sawa tipra do phawochin tipra sarok o rajani totrawo juta kangi oi sogoi theri mano aboni uporo chamse kai saja gya je ang tini mutai puji tongnai hinmani ani uporo ka amse kai sau otai khorosa borok tipra sa wanji bosangbai butharja ka wanji do phanbai abona ka ekhre ke jatir jate video sanam ya oise je ang hai borong ino hingga kai opman khlayan nimo thango tika aro to paliwo kaham kai srai sujak tar mane borok jatiya dormati hingga jeb guru tabuk te kaisa kok thana thango mane apni je ob hake viral ingmani porewo mane YouTube ta tabuk je lukurok apni naro nainan bagi thara thangbai ko Mia bo borok khainai no ang naya kipilin ro ka bojol jaka borok mia jol jak phana to phana ang nai ro ka thai rika pai kya bo bonang saka ni nam temti gotnang tongo 2 বছর umjak 2 বছর sikang no gotnang jaga hai ro khai re hoka nang uja otai ro phan nawoi sambai di pai kya ang nya ro ang te kono kas khaya ngai ang te kaisa target bobo bona ka ang ke borok na phana ang te nailia ani tiprasa jortoi ang ke bona phan nailia jani nanya tang naikha akai ka kubuni do phani borok na khai naisinai top tiprasa no kai nailia ta tang naya hangka ke tiprasa ni pali sherkai ya bang kam kai semano nang tau thaki no sepi de ba kong no tiprasa do pa wanji be butharja ka ke bo omti ke butharja ka o bisodi chong butharja kani ka por ka YouTube ro ka YouTuber ro khaine ro kata koti abor ro ka ra thangai boni inkori khaine ya buthanai tamo bahai re apor ka khali media mamang manjago apor ka khali media ka palo mamang ga abor baksa kokti sanai ti sau apro ro baksa ti sanai to ti sau apo bang semano ga je om ti nyong ka kai adlang chalang kari thani ga borong ya kaya ngete ke serom di nini রাজবংশ বুইকে বো রাজা করি তাও গণতন্ত্র আবো আম মানে অবশ্যই গণতন্ত্র তবে তো রাজবাড়ি তো নিনি মুঙ্গে ব্লাসা ফক্তা রাজবাড়ি তো তবে তো রাজা নি মুং নবলে এই রাজা আ রাজা হিনজাং নাইনো সে তত্রাও খুমালা নি জাগাও সে জুতা কারি ওইলা থেরি সকনাই বংনি উপর থেকে কক সাইয়া থিয়া ইনকা আ দফার কি কাহামনি দফা দা হিনজাক তনাই ছালা তিনি যে আং বুইনো উপকার খাইयै ba ke boni bisa draktai ko rojai ulo lama lampiri bike accident pio ire ing piano abono sondroboi kiriboi abitino sekangka soboi narage taise jagawa aturi mani abono se onatho hno je kam success manabo unsuccess no ira hino video to proman botong tong aro nikuma borong nai thang to nongai khoi phaiting botong na tongo champai phaiting tongo call khamaro khno na video na de khoi phaiting botong na buni bu babo guardian ko khamani bongi address borok no thawo a borok bai ba malai singi nai mani mai angya thangga de burute kaisa kok o video je chuak nang mo thalai mani abo viral leng mani abo bahai ke viral leng khana apni to kri abo chung bo bisa abo viral mani thari kana mane bo bahai ke viral leng thang kana abo viral leng mani kok ani azaro je chula sakasa khlai kamduli chumja gya abo ani mamani saket mamani busla angkai boni bihi risi tuyo
bwsaino rutu phaitei bwsaino risitu yongkai video khogoi khlaikya an nogo hapuina pu hingkai boni bwkrajung no rihoka boni sakhet bumano hingkai boni buma ba tamsa bwsamari da amding tongnai buiwe musai tongnai haing tongnai hinui rithari rikha bono bo rilakhe ba tamba tabuk ba yakni saise lok thango ai amteke viral khlai rikha hingkai debguru hingkai asukno kok tekta kok ang thana thango mane tabuk khaitabo apni tei naili atana nahe ang tai naili ang target already ang khawas mai chai ko ground khaikika ani sakni shokti rono jotono kasai teribai ki ang tai ke banabo kono nailia jese pan phai tong to kalai kupui pan phai to apuro thanai je mana khainai rok borong aro thangdi boni nogo direct ko nai akoi thangdi borong hambi bono nono ukon tobe ani nogo teke se kok laija kok anga bole kok ko khaine sairi mano onek dormoni borok phai fuluk sarok bo phai muslim bo phaio wanji bo phaio Christian bo phaio angke bono amtei dormo ungdi bo hmi bo thama bo kurui ba dormo khaina ngani baddhota bo khlaiya ang borok no jotono janja ani oro phaiki ani niyam ungui thango borok bo hamna baisi chai hini hambai thangja jabayo mo hairong tong tabuk oboroni samani phapeno buijeo drugs ai biti chai ungui tongnai rok je koyekjon borok laisi chai tongko drugs ni biti bo borok buka dondro mondro ung tongo kintu haipana ang miya singgi na ke miya phaine rong no nani busa agi busa ja tak busa ja agi 25 ta kotra rok drugs apo tabuk 7 ta rok ja unchau 6 ta rok top sai tong khata drugs sai tong bai khata top sai tong bai kho ham ya diba debguru mane apni noron bithi samani porebo ha ham ya dahino 25 ta sanai ba boro phungchani yakar manase homai phaiga ta 7 ta rok 6 ta rok ta top sai si tong khata chai to tong khota abokai mane bi sa di dokni saimi adiba ang sana nangya bithi no thanai aba bithi no bin deharo sari nai raksa ma to hamyala tabu khan si sai tong hongai ta sa di ni sadita serai to khana di ang to mo sajang ya bithi chari wi se action khlai nani ba ang buku bai chahni le chabani kongno mani nai ba boro ki mani nai asanai ro mani ya gabono bithi bai no action khlai nani ba ngai to bo to komi percentage komi phaita boro bo thapsa wai se beng nai ba mo hai ro bo tongo mo hai dor ne ro boro bo tongo kai bithi cha thani bo manjui ma ya bithi manjui yang thango je dino din chaka de burute kaisa kok youtube apni no onek viral kai sai tong ma khanao mane nu kha kok pirla ro no cancer ni bithi snam bu ni samane abo ko bujalo ti ku bu ya bu cancer ni khana de ang abono bui cancer ni kemuri torijago ni phaine rok an nogo phaio borong sawo bumung bo ang bo maya abo ba khanai wana hi thangsi bulang ba abo no khana de ani ko khana de bukhanai bukuni kok thama ki ai thama ki ani sapayo abo kai kamalgad amsayo no gamsa kapra amsayo do aru gita nga kai boni bukhanai thun ting thaka srai sikon sa se buri kai jokhon bithi charina surung kha ang cancer ni kai boni babu baithang 3 bar chari khana kok koi ma sapai kya hamka ani busa tabulai boni bufani khukti chi angbo to saiman dalai hamu noi anga saimanai ba angba je chomoyo omtui rugni phun kai abithini nai khang kai nukha angbas kholoi khili chari rikha kai amti shani kamba ga je hamnai roki bosi sapai kai ba abo to ang semi able hamyano da hamka hani saka hambai tongoi de ba hamya hani sapai kwa bang semiya do hanggai debguru jorari mani bagi bele hina hambai do debguru do ni kha hangkai do kokuri